nubwo wakanze kwiga ikiganiro ndakwisabira amasegonda 10 yonyine gusa hama ubone kwigira kuko hari ubwo byo gufasha hari ubwo byo bigomba byongere kuguha umunezero biciye muri sinema. Hari sinema mwakunze cyane cyane iyi muri ko murabona iyi ne agasiri kwa ntigahera. Hari niyindi natwe yaje kuyatwereka ibihumbi ngo bone amafaranga mbishye mushaka kuronka harabakubwiye ko bakeneye kubera kutaba Kantore tuzokwama twibuka ubutwari bwawe. Iyi nayo ni sinema yabicira biracika yitwa Intore Ntindi. Hari yindi nayo rabi nayo so wawe nizere ko nandi zeye nisanzurako nubwo ikibazo vumanza kwisanzurako abereka nkwereka ko nzahora ndabikora. iyi nayo yitwa Ntaho Yagiye. Izi nizo muri sinema mwakunze cyane cyane ngiye kubaha amakuru yazo. Nubwo hari filime nyinshi zakunzwe mu gihugu cyacu Burundi ariko ntawo hengeshanya kuvuga yuko agatsiri kwa ntigahere, Intore Ntindi, Ntaho Yagiye izo movie ziri muri sinema zakunzwe cyane ngaha muri sinema ya 257. Abeshi bari kwibaza bati mbe tuzongera kubona ama episode akurikira kwizo sinema. Agatsiri kwa ntigahere yo irangiye vuba ariko beshi bagumanya makenga ati iyo kwibaye ngufi kandi tuzi yuko Ntaho Yagiye cyangwa Intore Ntindi zozo zashoboye kwikomeza zikaba nyinshi cyane. Amakuru nayo nkuzaniye nuko hari bigenda biravugwa cyane yuko sinema ishobora kuba yogaruka yitwa Agatsiri kwa ntigahere cyangwa Intore Ntindi ishobora kubandanya. Mu gihe yobandanya Intore Ntindi aho bokwerekana ubuzima Aruvera Muhimbare abayemwo n'ubuzima umwana wa Sabasi abayemwo n'umubano wa Keti muri rusangi na Aruvera Muhimbare. Reka tuvuge duti thanks nkorera subscribe, like, comment and share. Dukomeze twiryoherwa na entertainment ya movie ya 257. Ubona yuko hari sinema nziza cyane ubu dusike dusaba kinyi beza cyane bari ku rwego mpuzamakungu eka n'ubwenge mu buryo bwo gukora filime muri rusange. Aho harimo gukina hakaba na editing muri makubona yuko sinema ya 257 isigaye imeze neza. Komeza mushigikira movie yacu kuko kubashigikira niryo terambere rya filime ndundi, niryo terambere ry'abakinyi ba filime zacu. Ubona yuko ibintu biba bisa neza. Subscribe, like, comment and share.